háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 26 tarík, 6 mac, 2026. Aijja yó onorár muúntu házir óiyi kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí Bangladecór muhájor kemor mazé fottí ekdin, fottí ekdin kidnap gorát asé, kintu kessú kessú maincór zoriya kidnaping gorér, ar kessú Bangladecór hókumote aijjó modot gorédde híyan dahá zar. Hás gorí fura Ruáingga zatir torfóttun Bangladecór hókumotoré dilor sáñte cúkuriya. Onoráre giyóde hailiyar bídiyor mazé yó aññí yó daháilam, ar onorá sosiyal midiyar mazé deikkó uggúa gura fuaré, 16 bosóijja fuaré kidnap gorí loizaiyóre 10 lák thiañ magil. Toi uggúa háfes fua Fotiyar modorásar mazé fonná foredde, kintu baf maré saibólla, baf nái maré saibólla aiyédde, endilla uggúa fuaré kidnap goríyoré tará 10 lák thiañ magil. Kintu 10 lák thiañ tará 2 lák thiañ dibou hoiyóre beci dhoilla gorí tará hoói saiyé, kidnap gorí ókkolóre razi gorí nofaré. Tóile abar tará kanunor sáaijjo loiyóre, hókumotor sáaijjo loiyóre fua híbaré uddár goijjé. Tóile aññí yó hámic kom hotá yiánoré añár Ruáingga zatire buzáibolla beci saái de, tuáñra kidnap goróiya ókkolóre thiañ diyattún aró, tuáñráre 2 lák thiañ, 3 lák thiañ taráre diyattún aró, kintu 1 lák thiañ zodi ki tuáñra hókumotor andare hóssa goijjó de óile, tuáñra manúic híbaré adai gorí faribá. Baade yó yióntu onorá kessúdin age, 1 háfta age deikkó, uggúa fuaré 3,80,000 thiañ loiyó, baade yó fuawaré mari félaiye. Zodi ki tuáñra 3,80,000 hoódde thiañ híba zaga borabor hóssa gorí zanda buli, tuáñr fuawa yó basitó, ar héndilla thiañ yó hédun hóssa noóito. Toi murubbi ókkol, báiyain ókkol, giyóde hailiya héndilla fuawa kidnap goijjé de híbaré 23 taríkor din kidnap goijjé, 24 taríkor din hókumotor APBn or hañsé obhijan goijjé, ítara hoiyé. APBn e abar 24 taríkor din raitor 11ta bazi baade tará tuaiyóre fua híbaré uddár goijjé, baade héndilla zenní dhahañt ókkol asé, étara dáiye goi. Toi yiánor fúañti fúañti arek kada Bangladecór kemp zennán Zantulir kemp asé, Zantuli kempottún areggúa fua aijjattún 5 din age leigiyé goi. Aññí onoráre fotó deháir. Fotó yiánor mazé e fua ibá uggúa bizines gorédde, códori gorédde, endilla uggúa fua. Fua ibáre de asé, fua ibár nam óilde Abdul Háfez. Fua ibáre kidnap gorí ókkolé goijjé dé, étara cár hará gorí hoói fare dé, híyar górwali yó dó gobadi hoiyé dé. Tuáñra onorá ze decór mazé asó, hé decór hestani ókkolé, yáni báñsuri hoilé Bangladecítta. Bangladecítta manúic raitor 1tattún bec óiye 1ta 15 minit, 20 minit óiye dé, endilla thaimor mazé 500 manúic aiccé. 500 manúic beggín juan fuain, hoicca hoicca fuain ókkol. Tóile fuain híine de asé, fua ibár forisoy hísabe dhahaiyé raitor 1tattú beci óiye, etúnor mazé dhahaiyóre fua ibáre leigiyé goi, aijjattú 5 din age, aijja foijjonto honó hóbor battiri nofa, na fua híbe telifón goijjé, na híbar héçe telifón gorí faijjé. Ekbar híyar uggúa telifón ma telifón goijjé, etúnor mazé kidnap goróiya ókkolé kol risib gorí ehór hotá hoiyóre haçi de félaiye. Toi yiánolla buli kemor mazé barbar héndilla kidnap gorá ókkol uçédde, añára ki hoói, muthé añára Ruáingar hosúri di. Fudé Ruáingar hosúriya noó. Toi ibá bái ibá óilde kemp Zantuli kemp, kemp 15or bolok H 8, H 8ttún fua ibáre leigiyé goi diya. Ó yala hás gorí aññí ze báibar fotó onoráre daháir, bái ibár zennú aññí lombor daháir, lombor ibá óilde bái ibár uggúa báiyor lombor. Toi hás gorí kidnap goróiya ókkolóre añáttu hotá yián hoó foredde, yar age age yó aññí endilla modot zoriya kidnap goróiya ókkolóre modot gorí diyé. Kidnap goróiya ókkolé thiañ adai gorí fare. Tóile Ze lombor gúa onoráre aññí di, lombor ibár mazé zetará ze báiyainde kidnap goijjó, tuáñra lombor ibár mazé kontrek gorí gorí zedún thiañ loiba, zendilla hotá suwal sali gorá foré lombor ibá loi gorí faribá. Toi ze báibaré kidnap goijjó Abdul Háfezoré, hé uggúattú mukósto héndilla báiyor lombor nái. Hétalla tuáñráre lombor di nofarér, héen goitó sár báiye. Tóile tuáñra lombor ibá loi kontrek gorí gorí héndilla báiyor loi hotá hoó, manúic íbaré ki tuáñra mari félaiyó dé náki félaibá dé, náki tuáñra thiañ loiré uddár goríba? Etolla bóli onorár muúntu e lombor gúa aní diya giyé. Tóile tuáñra ze honókiyóttu héndilla kidnap goijjó dé óile, ar héndilla honókiya zaga mazé háda felaiyó dé óile, tuáñrattú thiañ adai gorá forér, hotábattára hoó forér goilé lombor ibá loi kontrek gorí faribá. Acá gorí onorá bái ibálla onorá fottí ekzone modot goríba, hás gorí añár Ruáingga bái boináin. Onorá zetará bídiyo yían ziyót lopo híyanottún céar goró, zeén néki kidnap gorí ar hañsé foijjonto foóñse fán. Aijja 5 din ói giyé goi, bái ibár honó hóbor battiri nái de. Acá gorí onoráre hotá yían kiliyar báfe buzái faijjí. Tóile aiyí ehón Arkanor kessú hóbor hoiyúm. Yíanottún ek háfta giyó dé cónibar lóti onoráre ekkán hotá aññí barbar cúfaiyóre hoói, zennán añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr babote. Añárar Arkan Rohingya Salvation Armye giyó dé cónibare háñzinnar thaimot 5ta 6 baze foijjonto ekkán zagar mazé zaiyóre tará hámela gorér, tará larái soler héndilla aññí onoráre hoóilam, kintu zagar nam dóri nohoói. Aziya onoráre aññí zagar nam cóo hoói, zennán Bútidhongor ottú Tombazar asé, Tombazaror ekkán gáñthir mazé añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain 90 zonor uore fuain zaiyóre larái goijjé. Larái goijjé dé lattár mazé 6 din foijjonto larái gorí aziya fójorottú de hétunor mazé añárar ARSAr báiyain aigiyé goi. Tóile añárar ARSAr báiyain de muthé larái goijjé dé náki manúic mari faijjé, yían onorá Bútidhongor Tombazar zenín egenaguti asé, onoráttún fúañijja de táile onorá kontrek gorí sai faribá. Ze gáñthi gánor maijjé aññí onoráre yar age hoóilam, ebaror mazé ARSAr báiyain de larái goríbo dé endilla noó, eddágottú larái gorí eddágottú Mog bagi de áite dibo héndilla noó. Aziyar kessú refot mozin añára zani faijjí dé ze gáñthir eddó ze gáñthir mazé zeto zon Mog accíl tará 11 zon noóile 13 zon Mog accíl dé. Iínottún sámana bicí accíl hísabe hítararé fúraite aziya 6 din foijjonto laiggé. Baade tará 13, 11 zon, 12 zon híinoré mari félaiyóre gáñthi yíanottú zedún mal ókkol faiyé, alhamdulillah, beggún hásil gorí faijjé, añárar tinnúa bái gári óiye. Ekzonor dóra luksán nóoiyó, aññí cúndor gorí fusár goijjí, ekzonor dóra luksán nóoiyó, cóhid nóoiyó, honíkkar kessú gorí nofaré, tinnúa báiyor gaar mazé, ekzonor théngor mazé, ar duizonor ranor mazé, beggín théngor mamala. Tóile inla guli háiye, tarálla hás gorí furá Ruáingga zati añár abassán fúnodde onorá fottí ekzone dua goríba. Toi e báiyain híin Alla dile fottí ekzon giya sustó óiye dé dahá zar, tará héndilla dhif ókkol bóri óri beggún lani. Tóile onoráre aññí hoitó saidde, añára Ruáingga zati zetará decór baáre ar bútore asó, añárattún aijjó héndilla forók goríbar, mani ARSA hoóde íbaye koumolla ham gorér né nogorér, endilla uggúa báfibolla aijjó añárattún báfa foredde héen hoilé, añárattú aró bekuf ar asé né onorá báfi soó. Añára fottí thaime thaime, thaime thaime dekír, Arkanor bútore ze añárar mujahéd ókkole añárar koumolla ham gorér, etará ki sóiyi báfe gorédde náki sóiyi báfe noó? Yían onorá añára fottí ekzone buzíbar ottú añárattú buzá foribó. Añárattú aró ki talac, kessú Arkanor bútore Mog bagir dalal ókkol asé dé, etará muthé hotá uldabe hoóde. Mani tará aijjó tará Mog bagir bútore hísabe, hítara ARSA ki gorédde, hítara aijjó rol nombor maredde ri. Añáre ehóntu 2 din age uggúa Arkanor bútottún añár nizor apnar bútottu uggúa maincé hoódde, Arkanor bútottún. Toi ítara hoitó saádde, tuáñra zenín ARSAr babote hotá hoór, íin sóiyi noó, tará hoóde beggún rol nombor maredde. Añáre hoódde. Na, añára hé buli nozai. Arkanor bútore ziín asé manúic, íinor hotá loi añára solibólla nosair. Añárattún cár hára dhairek gronor bútore zenín añárar mujahéd ókkole añárar Ruáingga zatilla ham gorér, ikká añára sai. Tará ki sóiyi gorér náki sóiyi nogorér? Aijjó Bangladecór kemfot dol thanathani, kessú ARSA supporter, kessú RSO supporter, kessú ARSA supporter, kessú Islami Mahazor supporter. Kiyólla mor murubbi ókkol, mor Ruáingga zati ókkol, tuáñrattú aijjó kiyólla dol thanthani? Añárattún ziyán sóiyi rasta asé, yián bái sola foredde. Sóiyi rasta aziya 9 bosór, 10 bosór foijjonto tuáñra talac goijjó. Sóiyi honnán, kessú kessú Bangladecór kempottún báiyainde añárar hañsé hoó, tuáñra añáráre sóiyi rasta dahái do. Ó bazi ól, ó báiyain ól, aijjó ken sóiyi rasta aziya 9 bosór foijjonto tuáñra forók goijjó, 10 bosór soler, tuáñra forók goijjó. Nizor decoré eriyóre arekkán decór mazé hízorot óiyo. Toóu baade yó kiyólla sóiyi rasta tuáñra añárattú fusár gorór? Aró ki sóiyi rasta? Sóiyi rasta óilde añárar Arakan Rohingya Salvation Army zendilla bábe Arkanor zobinor mazé mehénnot gorí, larái gorí, héndilla beçi fuain Bangladecót eri nizor egana guccí nosaiyóre Arkanor zobinot mehénnot gorédde, yíar hoódde sóiyi rasta. Sóiyi rasta tuáñra hondilla tuáñdde? Tuñí zaiba né? Aññí zaiyum né? Aññí Malaysiar mazé dhoóñr kuthár mazé gúm zair, kuthár góror mazé gúm zair, AC r rum mazé gúm zair, fen sarí di dhoóñr dhoóñr tucúkor mazé gúm zair, añára decór muhábbot zahér gorír. Tóile añára ki decór muhábbot ola náki muhábbot ola noó? Añárar dóil gorí Arkanor zobinor mazé zenin añárar ARSA r báiyain asé, etará yó añárar dóil gorí gorí eçé bidecór mazé aái tái faitto, kempor mazé bou fuain loi tái faitto, kempor mazé bamar muk sai tái faitto, aijja faijjar muk sai tái faitto, toóu tará nosai. Nizor hókolla, nizor maa boinaindóre zulúm goijjé dé inor bodola lobolla, nizor rait lobolla buli Arkanor zobinor mazé tará din rait faáror bútore gúm zadde. Añára híyanottú buzí loiyé na? Sóiyi rasta honnán? Tuáñra aijjó 9 bosór baade aijja noiya gorí amottú tuáñra fusár goródde, añáráre sóiyi rasta dahái do buli hoói, ibá ki? Rohingya zati ókkol, buzíbolla cesta goró, ehónor thaimor mazé ar buzáibolla nái, nizoré nize buzá foribó. Allaye fottí ekzonoré demak diyé, demak hoóde yían gom zagar mazé estemal goillé gom, hóraf zagar mazé estemal goillé hóraf. Tóile aijjó tuáñra, añárar thaim bicí ói giyé goi, aijjó añárattún hone gom, hone hóraf hín zodi ki tuattá fo zeén hoilé, añárar koum azad óibolla nái. Azad óibolla nái de héndilla rasta arekká dá hoiyúm ela. Honnán, ó Bangladecór kempor mazé asó dé Ruáingga ókkol, tuáñra, añára aziya 10 bosór foijjonto Bangladecór mazé hízorot óiyeri ók ar dáiyori ók, kempor mazé añára bicí dukkór sáñte zindigi haçar, zindigi gorír. Toi baade, etodin baade aiyóre aziya añára 10 bosór zulúm hái baade, añárar kessú kessú manúic Arkanor mazé zargói Mog bagiré thiañ di di. Noiya hóbor, yar noiya hóbor fúnidde, giyói de háilla óilde fúnidde. Aññí aziya onáre báñgi suri farar nam nohoiyúm, kessú kessú farar mazé héen hoiyóre hoói. Hás gorí tuáñra ze lalsí faiyóri Bangladecór kempottún honó azazi sára Mog bagiye tuáñrare azazi dibo hoói lalsí ziyán daháiye, yián loi zennín tuáñra Arkanor mazé far ór goi. Iyóttun ek macór bútore, ek macór bútore 100 femilir uore Arkanot faraiyé goi. Arkanot faraiyé de iínoré Mog bagiye aijjó ekkada ekkada bíça diyé, fañs zoinna lamat maincóre 20 hora gorí diyé, héndilla fañs zonor uore só zon, háñt zon, ancto zon óile héndilla 40 korat dóri diyé, dui femili banai diyé. Endilla endilla bíça ókkol diyé, aijjó gór bainto no de, hétara héndilla thúni diyóre terfalar bañcá dóil gorí táker. Hoçé? Arkanor bútore. Tuáñrar ki biccác? Tuáñra Mogoré hondilla gorí biccác gorí Arkanor mazé giyó de? Ó Ruáingga zati ókkol, tuáñra endilla kiyá nobuzór? Iín toóne añára hoóidde hotá iín Arkanor bútore zetará giyói, etará nofúner. Hétarattú telifún loi félaiye, hétara honókkan hóbor baár kúlode di nofaribó, hétara zogoré háile óddo ar baár kúlode di nofaribó. Tuáñra ziyólor mazé giyó de. Bangladecóttun 50 lák thiañ, ek femililla 50 lák thiañ Mog bagiré di, tuáñra Arkanor mazé ziyól háçaiti giyó de. Tóile añára barbar onorár muúntu guzori guzori hoóir, ó Ruáingga zati ókkol, kessú thaim tuáñra entezar goró, kessú ekkená gorí sofór goró, tuáñra decór mazé tuáñra zaigói faribá. Tuáñrar hók zendilla yar age no de, añárar hók ar tará rakí nofaribó. Tuáñrare añára buzáinno ni? Aijjó ki tuáñra nobuzór? Tuáñra kemor mazé ki zulúm hoór, kemor mazé ki sásti hoór, endilla 1000 guna bec sásti tuáñra Arkanor mazé zenne Ruáingga tabbe, Ruáingga munafek ókkol, Ruáingga Mog bagi ókkol asé, etará gorér. Etará goríbou. Tuáñra ze tal ehón cúru goijjó, ó bazi ól, tuáñrare buzáibar ki? Tuáñrare hondilla gorí buzáile buzíba? Yá tuáñra Bangladecór mazé 9 bosór foijjonto WR ham goijjó, héndilla Mog bagire hátiyar añçá diyó, Mog bagire héndilla háiddo ókkol añçá diyó, kessú thiañ dola goijjó. Kessú thiañ zettór mazé tuáñrattú dola óiye, yá tuáñrattún Arkanor zagóre thuañgori goríbolla. Tuáñra báfodde Bangladecór kemor mazé tákiyóre tuáñra WR ham azazi báfe gorí nofaror. Añára e hóbor cúndor gorí loir, cúndor gorí loir, hondilla cúndor gorí loir de, ze tará manúic Arkanor mazé yíanottún ek macór bútore 100 femili háñsaháñsi faraiyé. Iín ki, iíne ki holla hontará faraiyé de? Iín de asé beggín WR ham goittó de manúic thiañ ó giyé goi, héndilla elómdar maincór fuain thiañ ó giyé goi, etará Arkanot zaiyóre azazi báfe WR ham goríbolla, Mog bagile bizines goríbolla, Arkanore tuañgor goríbolla, Arkanor mazé zadde. Tóile kessú Mog bagi ókkole hotá uán hoiyé. Mog bagi ókkole hoódde tuáñra e thaimor mazé zodi ke héndilla wabes Arkanor mazé aái no zode óile tuáñra Arkanor mazé ar aái no faribá. Yíanottú 2 mac age, yíanottú 2 mac age ebbar Mog bagi ki hoiyé, 2024-or baade zennín Arkanottún Bangladecór mazé Ruáingga ókkol, Musúlman ókkol dáiye goi, etará Arkanor mazé wabes ailé añára esep goijjúm. Hoóñtte loti 2024-or baade loti, yáni tará hoitó sadde 2024 baade giyé de híin Mog bagi loi militeri loiyóre zennúa maramari óiye, ibár dára tará dáiye de. Eén óile taráre añára esep goijjúm 2024 baade Bangladecór mazé dáiye de híin. Yala abar ki hoiyé? Híyanottu aibát abar hoiyé de, Mongdur mazé ze tará duan goittó, Dargofarar mazé ze tará duan goittó, etará zodi ke wabes tarár duanor thalar sabi loi aifáredde óile, taráre añára zar duan taré diyum. Yá ekkada hoiyé, híya kessú manúic faraiyé. Yá tuáñra kiyór lalsile farodde? Yá tuáñrare ki hoiyé de? Bangladecór kemottún e thaimor mazé zodi ke Musúlman ókkol farái no aiyé de óile, añára taráre esep no goijjúm, tuáñra faraile yá faró gái. Ó Ruáingga zati ókkol, tuáñrare abar dóngcor fótor mazé, tuáñrare abar dólla halor mazé báca dibolla rasta íba goijjé de. Iín gorédde hon tará? Ruáinggar zennín matá ola ókkol kemor mazé asé, añárattú hóbor híin ó asé. Hítara matá ola ókkole ki hoódde yala? Tuáñrattú decór zagóre decór dabot edde bóle. Kessú kessú báiyain de hoiyé ró, héçe racín dede kath ó, kath híin edde lefeler bóle. Tuáñrattú racín kiyólla há foredde, tuáñra Arkanot zogói. Arkanor mazé Mog bagiye hoóde azazi diyóre rakér. Zendilla Mog zati táker, Arkanor mazé añcthuwá zat asé de híin zendilla gorí asé, Musúlmanoré hoóde tará héndilla gorí rakíbo buli hoiyé, tuáñra hoóde Arkanot zogói. Hé dabot doiyé neille. Kemor mazé dabot doiyé neille, dabotor zoriya neille de. Ó Ruáingga zati ókkol zetará sóiyi óra asó, sóiyi koumolla báfodde asó, sóiyi koumolla ham goríbade asó, tuáñra age Ruáinggar dalal iín fúrai feló, zetará kemor mazé dabot foóñsar Mog bagir. Mog bagir dabotor zoriya zodi ke ek macor bútore zodi ke 100 femili dóri Arkanor mazé honó rait sára añára fura 18 lak Ruáingga kemor mazé asé de iín beggúnor dóngcor rastar mazé dibolla zodi ke rasta íba goijjé goilé añárattú, añárar ducmon tará, añárattú taráre fúrai fela foittó age. Añárattún foóila cúrur mazé zetará hé kemor mazé Mog bagir dabot foóñsaiye, etaráre fúrai fela foribó. Añárar rasta óilde híyan, tuáñra híin fúnor, zendilla Malaysia aníbar Ruáingga ókkol. Malaysia aníbolla Ruáingga ókkolore dabot edde híin óilde Ruáingga dalal ókkol. Hétara ki hoóde, thiañ eçé e thiañ diya no foribó. Tuáñra Malaysia zai ham gorí thiañ fúijjo. Hénkkori niyala Thailand aníyore doriyar mazé aní dúr dúr baijja baijja thiañ lo. Sistem íba ói giyé goi. Yá kemottún eggúattún, eggúa femilittún 50 lak thiañ, Borma thiañ dile Arkanor mazé cú cúndane Mog bagi ókkole lizai cúndor gorí ek górore 20 horáttu 25 kora, 40 kora héndilla bíça di rakér. Iínor lalsí fai Ruáingga zargói tola sára maincór fuain tó, zargói de híin tola sára maincór fuain. Taráttu zindigi bosór bíça nái. Hétara hoódde yá Arkan háli óiye, yá añára Arkanot zailé hoóde ekkán bíça faiyum, yían añára cúndor gorí bilding gór bañdí tákiyum. Bilding gór de bañdí farer, Bangladecóttu it aner, honkor aner, simet aner, balu aner, beggúne Bangladecóttu far gorá farer. Toi yá hítara kuthá ókkol bañder. Aññí ze tará zennín ezzabit hóbor asé iín hoóidde, añárar añta hañsór hotá hoóidde, héçe ódde ehón beggín kuthár gór ói zargói. Kiyá WR hamot beggún thiañ de. Ruáingga zati ókkol bíçi bíçi lasor mazé aiyóre ek hotá request be goríyum de, tuáñra aziya 9 bosór, 10 bosór foijjonto mehénnot goijjó de, Arkanor mazé Ruáingar azadi faibolla, Ruáingar hók faibolla. Tuáñra zodi ki aijjó acá híyanor uore asó de óile, mehérbani gorí kessú thaimolla tuáñra duk faileyó, ocánti faileyó, kemor mazé táko, tuáñra Arkanor mazé dalal ókkolor hotá loi Arkanor mazé no zaibolla. E request án onorare video lastor mazé añí gorír. Acá gorí de fura Ruáinga zati zetará Bangladecor kemor mazé 16-18 lak Ruáinga asó, onora añár hotágan mani zaiba. Aziyar video añí eddúrot furai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor video hámic kom só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.